Hay mga plastikan, salamat sa akong mga silingan nga nitabang sa pagpanday og trapal ug pagtaod sa tent. Daghan king salamat sa inyo ha. Tabang sa ako ang kuya nga namatay. Ako napaabot sa inyong kinasing-kasing nga salamat kaayo sa inyo abiskan mga plastikan mo. Akong mga silingan pero andam gihapon mo mutabang labi na sa ato ang Kapitan Tuling, salamat kayo kap sa imuhang tabang ug sa mga tao nga niduyog sa mua, mga parente ug barkada ni kuya ug iyahang mga relatives Dali na kayo ug matao iyahang do. amo, salamat kayo sa inyong tanan. Ginoo na lay mutabang ninyo ug mubalos karon niabot na si kuya ani nga time. Lisod kay dawaton kay sakit na bidla mi nga nawala among kuya, ilahang padre di pa pamilya kay unsaon man kabubuton man sa Ginoo nga kwaon siya. Wala mi mahimo kay kitang tanan padulong jud tad ana mga plastikan. Salamat kaayo sa inyo ha nga hantod sa first night hantod last night niduyog jud kamo sa amo ang gibati nga kasakit mga plastikan. Labi na sa akong amo, salamat pud madam sa imong financial ug sa mga silingan sa naghatag sa mga pan, kape ug uban pa. Daghan kayong salamat sa inyo mga plastikan. Unta biskan magkinaunsa man andam jud ta magtinabangay kay silingan. Bahalag imong silingan nga plastikan, libakira ato gyapon ang tabangan pag-abot sa mga ing-ani nga mga panghitabo. Ug karon mga plastikan nga dili unta mo pasagdaan sa Ginoo. Labi na karon pait kay panahon. Ako ang mga friends, salamat kaayo nga nianhi niduyog sa ako moang pagsabot sa mga kasakit ug akong kauban sa trabaho. Salamat pud sa inyo ha nga nianhi mo. Daghan king salamat mga plastikan. Kaning gabi una daghan kay tao kay tungod sa sugal pod mga plastikan, mga maro, mga sugarol, mga tikasan. Salamat pud sa inyo ha kay naay tao magabi ang lamay sa kong kuya. Labi ng mga plastikan ako nga kaila. Salamat sa inyo ha. Kani si Nicole, mga plastikan lama-lama, si Best Bread, salamat sa inyo ha mga best, mga lama-lama, Diyos ko, Ginoo ko, akong partner po, salamat sa tanan, kani gihandle ko, bahalag, ingani na among sitwasyon sa akong ate, kay gamay pa yung anak, 7 months, bye, happy birthday mga plastikan.